coj kuv mus ua si, es cia wb mam hais lus ua ke, es cia kuv tuaj koj txhais me tes, wb mam li mus tau ib txoj kev na, na, na. Niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws puas lom zem? Yog lom zem txia thiab na. Hnub no kuv xav tias tej zaum hnub no cov tub ceev ntxhais sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus, tej zaum yeej lom zem. Ua li ntawd cov ntxhais na, nej pov pob, nej pov kom yiag yiag, cov tub los nej nres kom nim no tu tu na. Peb yuav tso cov niam cov txiv sawv daws los saib, lawv yuav los xaiv nyab xaiv vauv seb yuav tau tus twg rau tus twg na. Xyoo no ib cim pab ntaum tsiab peb caug los txog no tej laus ua nim no khwv khwv yuav ris tsho rau hnav kim kim kawg nkaus, tseem tias tus tub tus ntxhais los yeej tib yam. Yuav ris tsho tag los tseem yuav yuav vauv rau thiab, tseem yuav yuav nyab rau thiab mas ntshe cov nyiaj txiag tseem tas npaum cas na. Mas sawv daws nim no ua qhov kom zoo zoo, tej laus yuav xaiv seb yuav yuav tus twg thiaj li los tsim nyog na, thiaj li los tsim nyog hais tias yuav los kav tau niam thiab txiv ib tug ntxhais, ib tug nyab los yog ib tug vauv. Tsis hais peb txheeb luag nim no mas nyiam luag tug xwb. Kuv hais ib lo li no na, cov luag ze no nyiam luag tug xwb, tsis muaj lub tswv yim mus ua yus tug li na. Nej qw nkauj los yog qw luag tej li, tsis muaj ib tug tias qw yus li kiag li, tsis yog nrhiav ntawm yus tug li lawm. Mas kuv xav tias kom nej seev suab los ntawm nej tus kheej, nej ua nej li tug mas yog nej li. Qhov ib li ntawd, qhov ob tuaj seb nej cov tub cov ntxhais lwm vam li twg ho txawj hais kuv txiaj mob siab lom zem kuj los tuaj rau ntawm peb lub mais no los xwm rau peb cov ka la kas kas saib xyuas no peb yuav tso nej hais kuv txiaj ua lom zem rau peb lub paj ntaum tsiab peb caug no kom xyoo no kom lom zem. Peb tej laus khwv khwv ib xyoos mus ncig los txog hnub no zoo siab lawm. Ces ua li no sawv daws yuav tsum ua raws li lub siab hais. Tsis tas li ntawd, qhov no muab hais ib lo li no, peb muaj cov kas mas kas lawv cav hais tias kom ua nim no ua kom yiag yiag no tab sis mas hais los rau nkaus lawv twb yog tsis teb thiab no ces nej cov uas peb cav saib tshav pob thiab saib cov uas tub ntxhais na, nej mus cav kom cov tub tuaj ib sab na, cov ntxhais tuaj ib sab na, es thiaj zoo saib na. Ua li ces ua hais txuam tuag tub tuag hlo ua ke no ces tsis tshua paub lawm. Es nej mus txav rau thiab ua kom muaj no paub thiab na, paub thiab peb yuav saib thiab lawv thaij duab thiaj zoo saib no ces nej mus na. Tuav tsis txog leej twg me na, nej sawv tsees kuv ze no na. Es yog leej twg ho txawj hais kuv txiaj no los, ho los hais kuv txiaj pub sawv daws mloog thiab, leej twg ho txawj ncas no los nqa ncas tuaj tshuab na, tshuab ntawm no thiab, txawj raj kuj nqa raj tuaj tshuab na. Txawj quaj xis xos tej leej twg cov laus tus twg tseem khwv tau ciaj no ces nqa tuaj ntawm no, yog tias tsis txawj no nqa tuaj kuv tshuab. Ua hluas nraug tau muab kaum tawm lub xyoo no lawm, laus tas rov qab luag tej zaum txawj tshuab tuaj. Pov pob nyob Moos Kuaj nawb. Cov tub hluas ntxhais hluas nawb, pov pob nawb, xyoo 2022 nawb. Saib nawb, tsoom saib tsoom noog nawb, zoo li no nawb. Muaj kuv muaj kuv yawg na yog nej tas tuaj tom hauv ntej no los mej yog kuv yawg yuav saib mej no na. Muaj tus nyob no tuaj saib mej lawm thiab mej tas tuaj sab tom no na. Cov hluas hluas kuv tsis tau muaj ces tuaj sab tod los laib no na. Mej ua kev kab tseb zog na yom. Rau qhov tas tab mais puab cov no tuaj tag ntim no lawm, puab cov yuav cov kuj tus pom poj ces puab yuav kuv mej tuaj sab tom no no hab. Ua li muab na. Mej cov kws muaj quas yawg ces mej pov tuaj tom kev ze no, mej yog quas yawg pum tas kuv lam ces koj kawg no. Cov tub cov ntxhais tub hluas ntxhais hluas pov mus tid los laib na, tab mej ua kab ncaj ncaj na. Ua na, koj xav cas hab na, cov tub hluas ntxhais hluas na, twb xav los mej cov duab na. Pab nuav na, pab nuav mas yog pab muaj txuj muaj nkawm lawm na. Saib na. Yog thov tsheb cov quas puj kuv yog na yog, leej twg txawj lug txaj, lug pab has lug txaj ib lwm na. Cov hluas hu nkauj tav no lawm, xav hnov lug txaj lawm no cov laug has na. Es leej twg txawj pab lug txaj los has tau na. Ho yog tas txaj txaj muag li tim no los lug qab lug, lug qab laib kheej kheej tim no mus has tim ko los laib. Koj xav cas na, xav los mej cov dluab na. Cov nam cov txwv no yog, tsis hais cov nam cov txwv, cov tub cov ntxhais, cov twg los tau na. Leej twg txawj has lug txaj, lug has lug txaj peb sawv daws no yog koom kev lom zem na. Yog txawj hais kwv txhiaj los laib, yog tsis paub has lug txaj, txawj hais kwv txhiaj xwb los muab lub mais tim no mus hais los laib mas na. Hnub no twb yog hnub thib peb lawm na, nyob Moos Kuaj na, tsab peb caug nyob Moos Kuaj xyoo 2022 na. Tsoom saib hab tsoom noog na. Kuv twb tso ib daim duab muab tib yaj tus thaub ntawm no rau peb sawv daws saib puas yog. Ces tam sim no ces thawj kis tab tom yuav tho txuj kev kws yuav tuaj yaj tus thaub kws tim lub teb chaws ntawm no na, lub teb chaws puab tas Turkmenistan ntawm no na, Turkmenistan ntawm no. Ces lub teb chaws tim no yog lub teb chaws kws muaj roj ntau kawg li hab, ho Azerbaijan los kuj muaj roj ntau hab ces tam sim no sab hnub poob puab tsis yuav Lav Xias cov roj ces puab lug yaj tus thaub ntawm no, lub nroog no kwv txhiaj sib lwv na yog, ces hais lwv kwv txhiaj Hmoob Dawb Hmoob Lees, lwv lwm yam coj los tso rau ntawm no ua kev lom zem na. Vim hais tias yog hais txog nkauj Hmoob ces qw qw li cas los rov qab qw qhov qub xwb, tab sis kwv txhiaj no ces yog ib yam hais mob siab, hais koj cuab kuv, kuv cuab koj, mob siab. Thaij dlua na, xob xaav li cas na. No, yog koj los tub huab nyab neb no. Zoo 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 zoo. No no no, kav tsij no, kav tsij no. Tuaj muag khoom thiab yam. Tuaj tuaj tuaj.